Pues no, no, quítale la vez. Quiero ver que te quemes, desgraciado. También yo no tengo que grabar. A ver. Pásame tu borracho, Habla ese güey. baboso. No, pero espérate. Güey. A ver, ya, que te voy a tomar la foto. Aguanta, güey. Toma video. ¿Está en video? Dáselo a él, a tu compañero. Ahí, déjalo, güey. Dame tu borracho, Enfócale man. bien, güey. ¿El celular? ¿O esa cosa? Todo lo Acá. combustible, así como tiene que quitar la ropa. Ah, pretexto. ¿Te va a prender fecha de papel? Chuy, no hay nada ahí, güey, que me ponga partir la madre. Ya aviéntate que ni le vas a hacer de emoción, hombre, te vas a caer. de vueltita, vas a ver. Medio, para que se quede en medio. Ni vas a salir en la foto, güey. Así le sí, güey. ¡Aguas! Nomás se vio cuando ibas cayendo en la foto. El baile! Yeah. Voy a guardar uno, le voy a hacer así, lo voy a guardar. Esto está loco, no sé ni qué dijo, pero bueno. Lo bueno de plástico. ¿Qué? Nada, un símbolo. Ahora sí. Significa que vamos a dar todos juntos y que vamos a... ¡Daniel! ¡Échame lonche, Daniel! ¡Y aparte la magazón! ¡Hala, la luna! ¡Hambre! Oye, mira, fogata más allá. Ay, no mames. ¿Qué hizo? ¡Ay! ¿Qué fue? ¿Un celular? ¿Dónde pusiste mi...? Video. Madre que estaba Fue lo que hizo. yo no lo quité.